Mis gatitos juegan con cositas que yo les hago. ¡Ay, Sari! ¿Me asustaste? Sari, ¿qué te pasa? Sari. Sari. Sari no le gusta estar en cámara, parece. Yo creo que su esposo la dejó, porque está colérica, Sari. Sari. Saripú. Saripú, why you grumpy? Sari. Sari's grumpy at me. Sari, who are you mad at? Come here, baby. Miren, este yarn ball, que tengo que agarrar a ver si es hembra o macho. ¿Qué creen ustedes? Y ese parece una vaquita. Parecen unas vaquitas. Y esta es la bebita Sari, la mamá. Ay, qué lindo. Me van a coger las hormigas bravas otra vez. Pero vale la pena. Todos le tienen miedo a Sari. Sari es la gata salvaje del bosque.